Nyob zoo na ib tsoom Hmoob nyiag na, rov qab los txog pem roob, rov qab los saib tus lau qaib saib no kuv thaim. Tus no yog niag kuv hais nej na, muab tso rau niag tij laug qaib ua ib xyoo ntau, ho tus tom no yog kuv tus es ob hnub ib kuv hais nej na, es nyob tom npaum li xav na, kuv muab nqa los tsev, qaib muab, nws nyob tom lawv ces khaus khaus taw nws muab tom tas ntag na. Tso suab qhua nej mloog seb puas tseem zoo qub no. Txuas ntxiv no kuv coj nej mus saib na, tus no na ib tug qaib zoo nkauj na, tab sis tus ib ces nws dai nqaj ces los cog muab ncaws na, los cog muab ncaws ces ib dab tuag li no na. Tus no ua laam es muab tus tuag no na, tus no yog tus laam tus na. Tus no lawv dib tau muaj 18 tus na, tus no yog ib tug qaib tuaj zoo, qaib qua tsuag thiab qua qub qua zoo thiab na, cov nyob saib yus puas nyiam xwb. Yog ib tug qaib dib tuaj kawg nkaus na tus no, thiab nws dib tau coob na. Tus no nws tsis muag na, tus no tab sis nws muaj ib co me nyuam nws tso tau, tam sim no tso tau tshuav peb tug, muab ob tug rau ob tug vauv na, tshuav ib tug muab khi, ib tug muab ntsis los ntswg muab tso xwb na. Tus no yog ib tug qaib tuaj zoo heev na, tuaj zoo tiag tiag na tus qaib no, tuaj zoo tshaj plaws, qaib av txias los tuaj, av saud los tuaj na tus no. Txeeb dawb paug na, no mas tso suab qhua nej mloog na saib quas. Coj nej los saib tus nws tus me nyuam nws tsuam na, tsuam tau tus no na, tsuam tau tus no thiab tshuav ib tug, tshuav ob tug na, ib tug muab rau niag vauv, tus no kuj muab rau ib tug kwv tij. Tus no yog ib tug qaib tsuam tau cov me nyuam qaib zoo nkauj ntag na, tus lau qaib no na, tsuam tau cov me nyuam qaib zoo nkauj, tus no zoo nkauj na, nej mus pom nej nyiam heev na tus qaib na. Thiab nws yog ib tug qua zoo kawg nkaus na, mam li tso suab qhua nej mloog seb nej puas nyiam li cas na tus no na. No qua no na. Ho tus no ces tus zag thib ib kiag na, tus no ces thooj kom tus laus laus na. Koj twb paub yam tus laus laus kiag. Tus no yog ib tug zoo nkauj heev na, muaj coob leej coob tus mus zaum taij tsheej hnub, tab sis thaum tsis muag na tus no, yog muab tsis txog nqi, nyob pem toj siab xwb lawv pheej muab qe qes xwb ces thaum tsis tso na. Tus no yog tias yus nyiam tiag muab nqi siab no thiaj thaum tso na tus no. Ntawd muab nce nqaj na, muab nce nqaj lawm, muab khi saum nqaj lawm, ib pliag no mam li tso lub suab qua rau nej mloog na. Tus qaib no yog ib tug zoo nkauj heev na, muaj coob tus tuaj taij dab no muab nqi qes ces thaum yam hais ntawd thaum tsis kam muag na, ces thaum los tshuav tib tug no cia dib nyob rau xyoo no xwb. Nyob pem toj siab ces qaib tsis qus tsis tau qua tsis tau dib li na. Yog li ntawd tso suab qua nej mloog seb nej puas nyiam cas na. Coj nej saib no na, thiab ib tsoom phooj ywg na, kuv ne nam rau nej, muaj ib tug puj yib, tus nplog puj yib na, nws yug tau coob tshaj plaws na qaib dib na, nyob rau Meem Hum na. Yog leej twg xav tau tiv tau kuv, los yog kuv tiv tau kuv mam li muab chaw nyob rau nej na, nej mus saib tau na. Muaj cov qaib qua zoo zoo, qaib zoo nkauj na, yog muag tsis tshua kim pes tsawg, coob tshaj plaws na. Nyob pem qaum tsev sab pem khi muaj plaub tsib tug na. Yog li ntawd tso li no rau nej tau saib xwb.